بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана тӀаьххьара хьадис ду вай цӀано юьйцуш. Ӏумдатул Ахькам чуьра тӀаьххьара хьадис ду вай, 53-гӀа долу хьадис ду яра. И МуӀазат бохучул, цуьнан лайно дийцина ду яра, قالت: سألت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатига хеттира ша, فقلت: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ Иштта со хеттина оцу ша МуӀазато боху, ша хеттира аьлла Ӏайшатига. Ӏайшата дийцина шена аьлла-кх цо. И оцу ламаз доьхна йолу, и денош деана йолу хьаид юй, оцу зудчо марх тӀекхаба хӀунда деза цунна, ламаз тӀекхаба хӀунда ца деза, ламаз тӀедан хӀунда ца деза цунна, аьлла-кх цо. То есть хӀун разница цу шинна юкъахь, марх тӀекхобуш, ламаз тӀе ца дош. И тӀаккха Ӏайшато аьлла-кх цо: أحرورية أنت аьлла. Хьо хьаруриятам яц хьо аьлла. И хьарурията цу хенахь хаваричех олуш хилла цара. Хьарура бохуш город хилла Куфехь, Иракехь. Иза цигара арабевлла хилла, дуьххьара Ӏелин дуьхьал арабевлла болу хаварич буй. И хаваричех-м яц хьо аьлла хеттина-кх цо. И хӀунда хеттина цо цуьнга? ХӀунда аьлча цо шен дин хала дан гӀерташ иза йолу дела. И хаваричийн Ӏакъидат ю, цара и ламаз доьхна йолу зуда юй, оцу, цо ламаз ца деш дисина долу деноша, цара тӀедойту цуьнга и ламаз. Дала ма Дала тӀедойту цара, вай санна дац и. Ламаз тӀедойту цара. И цундела аьлла Ӏайшато, хьо царах-м яц аьлла. Ахьа хӀун юьйцу аьлла. И тӀаккха цо аьлла: لست بحرورية, яц ша, хаварич яц ша, аьлла цо. ولكن أسأل, просто хоттуш яра ша шена, интересно дара шена, аьлла цо. ТӀаккха فقالت, цо иштта ма аьллехь, просто хоттуш яра ша ма аьллехь, цунна билгалдаьлла-кх, цунна ца хаьа на самом деле. Хьукм ца девзи, Ӏайшатина билгалдаьллачо, тӀаккха цо аьлла-кх: كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. И жоп ло цо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь шаьш и денош шайна тӀедогӀуш ма дарий боху цо цу хенахь. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марх тӀекхаба олий амар дора шайна, ламаз тӀеде олий амар ца дора шайна боху цо. И оцу меттехь билгалдолу, и Делан Элчано, иза а шена царна, и ламаз тӀедан дезаш ваджиб царна хилча, цо по-любому билгалдоккхур дара иза. Билгал ца даккха цунна агӀо яц иза. И цундела цо марх тӀекхаба деза аьлла билгалдина царна, амма ламаз а тӀеде дезаш доций царна а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьагойтина иза Ӏайшато цуьнга дӀааьлла. Иштта а билгалдолу вайна, и ламаз а тӀедан дезаш ца хилар оцу милар аза, и хи ламаз доьхна йолу зудчо. И ламаз доьхна йолу зудчо ламаз тӀедан дезаш дац, хӀунда аьлча и ламаз дукха хуьлу, хӀора дийнахь пхи ламаз ду. Пхи ламаз ду, и тӀаккха, и ша а дуккха а гулла цунна 30-40 ламаз вовшах кхета цунна, масалан, и ша а хала ду уьш тӀедан. Хала ду уьш, цундела вай шарӀангахь а адаман хало еш цхьа а хӀума дац вай шарӀангахь. Вай шарӀа нахана аьтто еш, нахана а атта дин дахьаш деана ду вайн шарӀа, цундела вайна а билгалдолу цунна ламаз тӀедан дезаш ца хилар, амма марха, Ӏеламнаха юкъахь барт бу марха тӀекхаба дезаш ду аьлла. Оцу ламаз доьхна йолу зудчо шен денош отсчитать дой, масалан, пхи де цунна доьхнехь марха, и марханаш цо в течение года, вай ма-алларе, тӀекхобу цо важа мархи бутт тӀебалай. Важа мархи бутт тӀебалай. Шена лаьа понедельник, четвергаца нисдеш кхобийла цо иза, шена луъучу агӀор тӀекхобийла цо иза. Иштта а цо фарзан шен тӀера даххалц тӀекхобуш ду цо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Иштта вай чекхъяьлла, цӀано яр дуьйцу тӀаьххьара яра, цӀано яр ха тӀаьххьара яра зударши цӀий дара вай дуьйцу дага, иза дӀаделла, хӀинца а, иншааллах, вукху дарсе дуьйна дахьа, ламаз дуьйцур ду вай. Ламаз дазал, ламаз хенаш, жамаӀат, жумӀат, Ӏийданаш, ша мел долу ламаз царна доьзна долу суннаташ, ваджибаш, оцу ламаз юкъахь долуш долу а, Бухари, Муслим чохь долуш долу хьадисаш юкъера. Иза дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.